Pronto? Faccio tanti saluti a Peppo 'o Barbiere che era amico d' 'o mio. Barba e shampoo 7000 lire. A fa na barba 'o cazzo invece. Che? Fuera! Sei uno sporco. Pronto? Una poesia piccola piccola, rosso, bianco e verde, 'on Peppe n'omm' 'e merda. I' dico verde, rosso e giallo e maniamo stu pappavallo. Pronto? Pronto? Sì? On Peppe che calore, tengo 'o fuoco 'int' 'a fessa. Queste sono gente che sbagliano a parlare, signore. Perché non hanno dice le parole così, hanno dice tengo 'a stagione sotto. Si dice lo stesso. Pronto? Chisto s'è avuto a mangià tutt' 'e cape 'e pesce che hanno rummaso a Antignano stammatina 'e pisciavincola. Pronto? Jesce fuori. Senza educazione, allucca 'e chesta manera. Buonasera, chi siete? Sono il presidente onorario della Cassa di Cassazione. Qua non c'è nessuna, nessun orario, ccà, ccà stammo nfi a quando vulimmo nuje. Buonanotte, arrivederci. Uscite fuori, devono uscire fuori. Pronto? Buonasera, sono Luisa da Luciano. Luiso? Da Luciano. Luciano? Sì. Ah, 'o veste e cose. Eh. Dite signorina. M'è asciuto pe dint' 'a fessa chisto, all'anima 'e chi t'è muorto, m'è asciuto proprio accussì, oh my God, questa granda lopa è torna. 花のために。